Good morning, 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 good morning. Come on, everybody! Good morning po Pilipinas, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Welcome po mga tugang sa inyong programang Morning Hearing. Kanyang pong Lunes, 27 na kan bulan na Mayo. Kami po nagpaabot girarin pang mustasa ng miyembro kan bilog na pamilya. Kami po naglaom na sa nagabos kamutabi ayos. Ngunya na pag-aaga. Good morning na sa Indo Gabos, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Good morning po Legazpi City, Probinsya Canalbay, Kabikolan. Good morning po mga tugang Daragalbay. Good morning Legazpi. Sa mga nakatutok po dyan sa radyo 729 kHz, mga tugang hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Didi po sa DCGB sa indong programang Morning Hearing. Oy, kumusta po may mga birthday ngunyan? Happy birthday. Sa Indo Gabos, may mga travel ngunyan. Magandang morning na. May mga okasyon ngunyan, Tabi, ha? Good morning, Tabi, sa Indo Gabos. Oy, sumay mga birthday dyan, ha? Mga gusto, Tabi, magpaabot kan sa indang mga greetings. Text po sa indang mga greetings sa 0928-777-5548. Tiring man, mga tugan sa Indo, Tabi, na mga number sa Globe na pwedeng i-text nyo na pagkaaga 0928-777-0966, no? Number natin yan, ha? 0966-203-0034. At sa tuya, tabing mga Globe numbers. Sabi ni Primong Cham, makaukod kang mag-iwas sa mga manluloko, tabaka maapektuhan an sa imong pag-asenso. Yan, ha? Ayos man na di. Makaukod ka ngayon na mag-iwas sa mga manluloko, tabaka maapektuhan an sa imong pag-asenso. Yan, ha? The best. Tama, tabi, Primong Cham. Dr. Cham Sunyega, maray na agad tabi sa Indo Gabos. So may mga, ano yan, ay salbata na madali lang, ha? Travel. May mga travel. May mga okasyon ngunyan. Magandang morning. May mga travel, mga significanting travel. Ngunyan tabing aldaw, siring man tabi, mga tugang sa may mga birthday ngunyan. Happy birthday. Alright. Bueno, aramon ta mga tugangan, mga buena manong istorya ngunyan na pagkagadig di po sa DCGB. Buena manong bareta sa Morning Hearing. Salbatan na nagulpi so Southern Tagalog, ano? So, bagyo na, so tropical depression na si Aghon, nagulpi so Southern Tagalog, ha? Kadakul mga tugang kan baynaha na lugar, buda nagkadireskwidong mga kahoy, buda nagkatrumbahan na mga auto, kan mga pusta kan ano yan, ha? Nagkatrumbahan na mga auto. Pangyayari sa Maabaka. Good morning na po sa Indo Gabos, may mga travel ngunyan. Kumusta na tabi sa ng okasyon? Hello tabi. Yan, ha? Ta nakatutok na tabi dyan sa barangay. Nakatutok na tabi dyan sa ano yan, sa UB Express po habang nagda-drive Sir Hen. Magandang umaga po. Tabako area malilipot na. Yan. Alright. Sige. Unipan sa tuya na mga birthday, mga buena manong bareta in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Ngunyan tabing aldaw na ini. Mayo 27 na, Lunes. Dahil po mga tugang ni mga naging signifikanting distroso
ang pag-agi kang tropical depression ni si Aghon digdi sa Kabikolan, lalo na sa may partikan probinsya kan Albay, Asin, sa may partikan Masbate. Apera sa nasa sarong insidente na may tuminaob daw na bangka sa may partikan probinsya kan Masbate, sigon sa report kang National Disaster Coordinating Council. Sa briefing na linuwas kan mga ini, nagluluwas na nagkaperang mga bangkang tuminaob mantang igwanin maabot sa dakol na mga pasahero na iyo ang parte kan pagtaob kan bangka alagad da iman nin na i-report na nawaraan nagbuwis nin buhay may kinaraman sa sinabi ng pangyayari. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ang unyan sa lado lokal. Didi po sa Satuyang Syudad, padagos na naginguha ang Legazpi City Water District tanganing day may veteran ang padagos sa paglangkaw kan singil sa tubig sa mga maabot na aldaw. Sinabi ni General Manager Rico Salazar sa sendang pag-guest sa saro sa mga programa digdi sa DCGB na igwanin plano sindang ilangkaw ang singil sa tubig, alagad ini padagos pang pinag-aadalan ngunyan. Sendang tinawanin doon na sa pagi kay di, mas makakatipid ang mga namanuan. Alagad magpunpa daw kan uminaging mga taon, dahil mo na implementar kang Legazpi City Water District ang planong increase kay ini sa singil sa tubig. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, naghanda na ang provincial government kanalba ay may kinaraman sa gigibuho na tatapos kan Magayon Festival. Yung mananggad matapos na mananggad sa Kuana, matapos na mananggad sa maabot na aldaw ang mga ang Magayon Festival. Di sige, good luck tabi. Mientras tanto, mga tugang nagpadala po rin ayuda ang DSWD sa nagkapirang stranded ng mga pasahero sa Pier Cantabaco kan uminaging 26 aldaw na Domingo. Napagarama na i-distribute ang Disaster Response Management Division ang mga sa pagikan Municipal Action Team ang pinagmumuan sitwasyon may kinaraman sa stranded na pasahero pagpunta kan uminaging Biyernes. Kasabay man na sinabi kan Philippine Coast Guard ang resumption kan sea travel sa probinsya kan Masbate, Asin, Catanduanes base sa Tropical Bulletin number 17 kan pag-asa na iluwas kan mga nakaaging aldaw. Yun, yan tabi ang mga informasyon. Mientras tanto, aramon ta daw mga tugang ang mga dagdag na bareta halipo dyan sa luwas kay ba po ang Mega Force Patrol si Pading Alar Mario. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alas 5:22 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Good morning Pading Al, kamin. Good morning, Pade. Happy Fiesta sa mga taga-sityo Tiko-Tiko, Taysan. Yang kay Kapitan Ben Rosin. Saka mga barkada to dyan. Happy Fiesta. O ni may text man para sa imo. Belated happy birthday daw kay Kagawad Tess Birdin. Tan Barangay Kulyat Daraga. Ali kay Barangay Treasurer Arnold Mirasol. Iyon. Para tayo may ning text sa kuya ng bigay sa dagat number sa emo. Yes. Okay. Happy birthday po. Okay, sa informasyon pa kung pwede pa sana, puro tulo na. Saan na DPWH, ang mga darakulang kahoy sa gilid kan tinampo na delikado sa mga aksidente. Siring ka nangyari kan Sabado, digdi sa Barangay Humapon, Legazpi, na natumba, nabual ang sarong dakulang akasya na aksidenteng tuminama sa tricycle na nag-agi na ikinalugad nin 4 katawo. Mismong si DPWH Second Engineering District Engineer Warren Bong Asotia
nangenot sa pagpaputol kan akasya para mahali sa tricycle asin pinampo na ikinabara kan traffic digdi sa barangay Humapon sa may ampang kan National High School. Sigun kay Engineer Asutia, problema talaga ang mga kahoy na siring kani ang nagiging sa minsanin aksidente. Kaya pinapurotol ninda at least pati sa mga sangaman, kaniba pa mga kataraning na kahoy naghaharali. Gusto ko taan ng DPWH na maklear ang manggamos na mga kahoy na siring kanit na delikado sa aksidente. Alagad duwang bagay ang nagiging problema. Not yaon ang mga kuryente o kaya ang linya kan kuryente. As in pandua, nag-aagad pati clearance sa DNR. Alam kayo may nangyari naman na aksidente, at least luway-luway ay natigiriparo ang mga taga-DPWH tanganing dahin na maotro pa. Ang nangyaring ini, tigdi sa barangay Humapon. Yan pa rin, ang bungkaras kan informasyon. Ito yung Southern Market Legazpi, Alarmario, DCTV. Good morning, Paringal. Salamato na maray sa report. Mientras tanto, alas 6:25 na po rin pagkaaga. Nasa linya sandali, may nag-aapod. Akamoderon tamo ng apod na ini. Hello, good morning. Good morning po, Sir Henry. Yes po, good morning. Sisay po ini. Good morning po. Makipanawagan lang po ako kung sisay po ang nakakuha kambag ni Dr. Jocelyn Cristobal dyan sa Our Lady of Salvation Shrine. Dyan Okay. po baga sa Tamauyan. Okay. Ang kung pwede po maibalik po sa iya so ID cam PRC as dentist, tapos driver's license, Opo. credit card, SSS ID, national ID, saka membership ID kang Landers, SNR, and Royal Duty Free. Saka po, yaong po duman so susi kang sa iyang harong buda, so Ayun. duplicate kang susi kang sa iyang van. Pangyayari. Opo, nagpasyar sinda tabi, Sir Henry, kang Sabadong hapon duman sa Our Lady of Salvation Shrine. Okay. Although, wala man nga di po sindang kasarabay, tabagyo. Kaya posibleng kung may nag-agi duman or sa mga tao duman na nasa may mga nagtitirinda po baga. Oo. Baka lamang po na purot dinda. Di na po si doktora ang isip ka sa iyang cash. Tamay cash man po duman, dakula man pati. Opo. Saka, ano po, Sir Henry, bata na masyarman sa nainibigay sa tuya. Iyo, taga saan po ini? Bataan po ini. Taga Bataan. Umpo. Okay. Kaya, ano nga ni si doktora na, nag-ano siya sa, kung pwede na tabi dyan sa shrine, na since nagiging tourist spot yan, kung ikaw malamang ko tadaan nagururunda na barangay tanod or police, tanganing, yung kaso man na igwaki mga nagkakawaralat na gamit, Opo. so ma-turn over sa pagsadiri. Iyo. Paano po nawara so bag niya? Araw kay ini nagparaba, sinda sa van, Okay. nawara sa isip na sobra sa ka-excited niya, hinali niya subag niya, binugtak duman sa mga bench baga, duman sa mga tukaw-tukawan. Sa palibot ka itong imahen. Siya, pati sa mga pag-iriba niya. Oo. Okay. Sina, nawara na sa isip niya, nasubag niya, winalat niya duman sa bench. Naka-stay sinda sa uwas, darumduman sa naambag, yaw na sinda sa ligaw, kang papagasolina. Ay, pangyayari sa maabak. Kaya kung baga nahaloy na talaga. Haloy nang nawalat duman sa kwan, mismong duman sa tukawan. Anong oras po nangyari ini? Mga alas 5. Hapon? Alas 5 nin hapon. Atag pa po. Sabado? Sabado, opo. Since bagyo po baga, Iyo. Sir Henry, para man kita ko na tao na nagpasyar duman ta bagyo. Kaya sabi niya, sinda sana ang nagpasyar duman, nagpa-picture, kina may saro duman na lalaki na nakatukaw. Iyo, ano? Iyo man sana ito ang ano niya, ang kuyang duman. Pero dahil man ito po ipig sa hutan na lalaki na katukaw duman. Iyo. Anong color po sa bag? Ang bag po niya, guess, na shoulder bag, Opo. kulay black.
Kulay Kaya black. Banggi, nagbalik po kami duman. Mi po na kay Kapitan Villanueva. Oo, oo. Sa Pawa. Oo. Sabi ba nga ni Kap, nata mo niyan sa da. Paano da ako yung Sabado? Pigturo-turo na siya dumang tindahan kung sa insida baripot, duman ngaya, duman. So, kaida nito ito na hanap na Pawa, so barangay Pawa. Kaya kasumapon, binalikan po. Iyo, pangyayari pala, Doktor, ano po sa pangarap na sa diri, ma'am? Si Saiba po, oo. Manawagan na din po ako dyan sa, kung sa Ayon, naputol, naputol, tabi so apod. Anyway, tabi, basi say nakapurok tabi kang guest na color black. Prone talaga ito jing sa kwan, sa madin makukuha talaga kan mga maintensyon ta. Yan kaya napalibot kaya na imahin na iyan na imahin na monumento diyan, ni imahin ni Virgen Maria. Kuan yan, palibot kito kawan yan. Siguro pag picture gayod, subag, hinali sa lawas, binugtak duman sa tukawan. Pag haralian, nalingawan, mga tugang, yun na ito. Nanduman subag niyang yaon duman, nanduman tabi subag, yaon na sinda sa kuwan, yaon na sa may partikan ligaw. Kung harayo, na, imagine from Pawa to Ligaw, pero oras na, Anjing, siguro mga sarong oras na, magkaka-interest talagang magkuha ka ito duman sa tukawan, duman sa bench, mga tugang sa nakapalibot kan imahen, kan Our Lady of Salvation. Kundi, ang punto naman digdi, tama sa pangapudan ni Madam, na dapat gari may naka-assign dyan na watchman, or dapat kita magkuang kita ki pagiging honesto na pagbakautaan pinitang kwaon ito over po sa mga otoridad ade o kung baka pwedeng bugtakan ki CCTV yan ade baka pwedeng bugtakan iyang ki CCTV tangani na mariparo iyan ang masisay man na persona na iyo tabi ang nagpapasiring diyan importante iyang gayod nasaruan sa ma-propose kan barangay ni Kapitan Villanueva na nabugtakan tabi mga tugang iyang ki CCTV, di ba? Nabugtakan iyang ki CCTV mga tugang na lugar na iyan. Hello? Domingo. Morning. Matagaro dayo pa ito, Domingo. Taga kwan baga? Taga saan nga ito? Bulacan ito? Bataan ngayon. Bataan. Taga Bataan. Oo. Sama ito yung sabi niya. Bugtakan yung ki CCTV yan. Ayun, nalagang CCTV. Tapos panduha, sana may bagay mo agad sa mga edit. Ano man ito? Iyon na nga niyan. Bata, nata daw ta. Kung may interest ka itong maraot, sa mga ID gayon mo, kung naday mo mas din, pagtapok, ihulog sa konsa India na i-turn over sa konsa Indian, tangani na makabalik sa tagsadiri. Sa kwarta, mas kiday na. Ano man ay dito? Hindi na nga interesado kang kwarta. Ang importante, so ID. Correct. Buda sa mga cards duman. Ayun. Pwede man na, iduan mo kay Kapitan, ihatod mo kay Kapitan, unin ng tingkap, may napurot kami na mga bags, di ba? Unless bigon ang kumina baka bisita man, di ba? Deta aram. Yan sana. Yan ang problema ta ay napangyari sa mga. Tama ito sa may CCTV, Migo. Iyo gayo, de ko aram ko ni, pero ako sa ko dai pang CCTV diyan. Bugtagon ki CCTV yan. Ayan, Migo. Okay. Okay, Migo. Salamat. Di ba? Yan gayo don. Pwedeng gibuhod yan. Dapat nakaprepare kita pag-abot sa mga araw kaiyan, mga tugang na mga pangyayaring yan, di ba? Nakaprepare kita sa araw ka ng mga pangyayaring Henry yan. M. in the morning. Henry M. in the morning. Diyan to, baka makauron ta si punong barangay Villanueva. Ako sa iling ko, napapanahon na kanon yan, nasikasuhon niya, nabugtakan iyang ki CCTV, mga security cameras, para po day maulit ang pangyayaring ini. Jimmy, nasalita, nasa linya, aramon taluan mga dagdag na report. Come in, Jim, good morning. Yes, BP Maraynaga sa mga tarantabay sa tuyaman na mga dagdag na istorya. Saro na naman kuta ng Parasira, taga Buena Vista, Piduran. Andit pang mapiligruhan sa kadagatan dahil sa ibungkan abiso kan mga otoridad asin pag-asa
na may nagdadangadang na bagyo ka na kaaging aldaw, alagadan sa long parasira, kusugbot pang naglawod, gamit ang motorized bangka. Ata na. Nahadit ang mga kapamilya kan nag-uura na kan Biyernes Sabado dahil pa naguli ang parasira. Kaya nga nita pinugutan pa man kan swerte niya na makabalik sa sayang kapamilya. Antan sabi ka na laki, kaya dahil siya tulos nakabalik, tanaraw tanda siya kanin akan bangka sa kadagatan. Basta do sa MDRRA mo, doang bagay posibleng dahilan, anasabing parasira dahil nagsunod sa advisory o dahil siya naabisuhan na may nagdadangadang na bagyo. Maringani naman swerte pa siyang nakauli pa siya. Iyon, maringani ito nakauli. Okay. So yan BP, mga kuan ini, mga dapat tandaan sa mga masunod pag may nagdadangadang na bagyo dahil na magdalo-dago na magpalaot pa sa kadagatan na aputon ka dyan kanri malaso. Tama. Yan BP, sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGP nyo. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Luwans. Yan ang pigsasabi, di ba? Good morning. Siguro ang parokya kang huruan may bantay dyan sa chapel. Ay bako man po sa chapel na kwan, nawara subag. Digdi po sa, baga po sa Pawa. Yan baga sa Pawa, igwa dyan ki imahin kan Our Lady of Salvation, monumento, kan Our Lady of Salvation, statue. Dyan po nawara so sa palibot kay yan na kwan. Bako yan po, bako man tabi ang pagsadiri kang huruan, chapel, huruan, parish. Budam, ayokon. Kung tourist destination na yan na Our Lady of Salvation, dapat dyan may CCTV. Buda, tanod na naka-assign dyan, masupog sa mga bisita, lesson learned. Iyo, totoo yan. Happy listening sa Gabos na Back Force kan Albay, Chapter Commander Job Valenzuela din sa Año Nuevo. Salamat po. Good morning, Tabi. O ni padan o so text o... Favor po maki-announcement tabi kung sisay po ang nakakuha kan bag na guest shoulder bag color black. Ang pangaran po Jocelyn Cristobal, nawalat po sa Our Lady of Salvation. Ang address niya tamaw yan. Pawa po yan. No. Maski ibalik na lang ang sayang IDs like PRC as dentist, driver's license, credit card, SSS ID, national ID, membership ID, landers, SNR, and royal duty free. House and duplicate keys kan Toyota van, maski dahil na po sukas may balik. Salamat po. Yun ang bigas. So nag-upload ka sa bago. Nag-text na palang ki-advance. O sige, tabaka, paano makauron ta si Kapitan Villanueva ta. Ako sa iling ko, Jing, dapat iyan, may CCTV camera siya. Happy birthday po kay Tatay Tony Ohinal. Happy 74th birthday po from mga apo. Yan, okay? Good morning, pakigreet po Lina sa hihipag ko Lina Nieba dyan sa Bangobong Kamaligalbay para dangog mo everyday. Lina, salamat sa mangga from Manaybiol, Kapos, Libod, Kamaligalbay. Alright. Mientras tanto, aramon talawan mga headlines kan mga darakulang bareta ngunya na pagkaaga. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Director Mar de la Cruz nasa linya. Good morning, Paring Mar. Kumusta ang mga bareta dyan? Anong latest? Good morning, BP. Good morning sa mga tawan-tabay. Presidente Bongbong Marcos, di pa siguro ang kaligtasan na sin pagtaon ng ayuda sa mga apektado kan Bagyong Agon. Antang Agon, nakawalong landfall, sigun sa pag-asa. Grabe, ano? Kumilusog pati. Oo. Economic chat siya, nagkaigwan in pag-asa sa pagsalida ng liderato kan Senado. Mantang Senador Cheese, habo magpapon na Senate President. Aha. Cheese sa nangayaw kina. Ano da? Cheese sa na. Cheese. Okay. Yung mga nakatudan, budangon yan ngayon pati. Dahil pa mga maiwasan na apulon pa mang kirari na Senate President si Subiri. Oo. Ako nga dahil manakukan sa mga titulo. Iyo. Trabaho sa nangyayari kita. Oo. Alright. Iba man na style ali. Oo. No balance billing isinulong sa Kamara de Representantes para dahil malubog sa utang ang mga nagpapabulong. Padusa sa telcos na bagulbol ang internet service binuhay. Presyo ng gasolina sinibaba, may taas sa aga, Martes, Mayo 28. Yan. Oo.
Date man sana, pero magpakarga na ka mo. Okay. Abangan po ang final na announcement kay Natyan sa programang Aramon niya to. Alright, Senate President Escudero, pabor nag-ibuho na madali ang proseso kan annulment. Pero abo niya magkomento, pabor man o kontra sa isinulong na divorce bill duman sa Kamara. Mga ahensya sa industriya kan enerhiya sa nasyon, pipay dali sa pagresolver kang problema sa supply ng kuryente. Tandang mga nasa likod kang Pidea Leaks sa kaning kaso kang pilantropo asin negosyanteng si James Kumar. Papapakusok kan agritourism, isusulong ni Senador Lito Lapid bilang bagong chairman kan tourism sa Senado. Veteranong writer, comic strip creator na si Carlo J. Caparas. Yung manang na. Kadana. Okay. Alright, so far, baby, ang mga headlines ko niya na pagkaaga, ito dyan kang POS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Maria Sacalio dyan sa Oros at Legazpi City. Ang POS Enterprises, iyon lihitimong supplier nin mga di kalidad, asin tunay na mga klase ng gabos na communication equipments. Asin sinda nag-operasyon man in Marhay, asin garantisadong serbisyo. From Newspace, yun po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Panigmar, sa mga headlines. Ngunya na pagkaaga sa mga bareta sa Lado National. Tawagan natin ang Pag-asa, DOST. Para po sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan tabing aldaw nin Lunes, 27 po kan Mayo. Good morning tabi sa mga taga Banwang Daraga. Uy, kumusta po ang satuya na mga kababayan? Yan po mga tugang sa Daraga Albay. Sige daw. Aramon ta daw muna ang latest sa kamugtakan kan panahon. Nagring lang ang Pag-asa. Alas 5:40 na nin pag-aaga o 41. Hindi po mga tugang sa DCGB. Happy Fiesta po sa mga taga-Tigo-Tigo Taysan. Kay Kapitan Ben Rosin at sa iyang iski chairman na si Kate Poche. Yan. Happy Fiesta. Yan ha. Happy Fiesta po. Siguro, another reaction. Wala. Sige, sandali lang ha. Nagring lang ang Pag-asa. Siguro po sa nakasakop kanta mo yan pawa, tabi kuya, cooperar with tanod CCTV po. Yan, di ba? O, nagkapira ng mga suwestyon. Alisan listeners na dapat daw may CCTV. Tabi mga tugang dyan sa lugar na yan para mas mapakusog niya to ang monitoring at protection sa mga nagbibisita dyan. Ha? Alas 5:42 nin pagkaaga. Sandali lang. I-try natin uling apudan ng Pag-asa. Baka tapos na po sinda sa iba pang forecast, sa ibang mga radio stations. Ngunyan tabing pagkaaga. Tangani po na masabutan taniba pang mga latest na informasyon na sa tuya tabi na programa. Ringing lang, sandali lang Joshua. O takunda ipa magsimbang ilog tamo na si Joshua Babino. Inda kung kumusta ang panahon mo niya, kung magiging mainit mo niyan. Ano? Kwampa, day pa man tabi pigahali mga tugang sa warning. I mean, so information para sa pigapod na El Nino. Yan. Magiging tag-init pa manggirara. Yan. Pero nagulpi so kwa na di. So Central Visaya, I mean so Tagalog. Ay, wala. Mamaya, balik natin ang Pag-asa. Pigiling ko kasubang gisum news tungkol mga tugang sa typhoon na si Aghon na tuminama sa may partikan Quezon Province, Lucena, Kataraning na mga lugar, Salbatana. Nagulpi, sinda? Grabe pati subaha. Dakulon mga tugang so darang paros. So darang tubig. Kaya buminha sa nagkapirang areas po dyan sa may southern Tagalog region. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ramonta daw mga tuka ni Bapang mga bareta. Ngunya na pagkaaga. Kasabay si Joshua Bino. Morning, Henry M. Joshua, good morning. Kami, ano ang latest? Yes, Sweetie, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta, anong nangyayari? So dapat ko na Pag-asa ng bayan, kabataan. So na naman dating minor de edad
ang nadakop kan mga otoridad matapos magpabakal nin pinagtutubod ang illegal na droga. Sa report kan Legazpi City Police Station, katuwang rinda ang Pidea Albay asin nagkondusir nin buy-bust operation kanakaaging aldaw sa Purok 1, Barangay Rizal, Legazpi City. Asin ini nagresulta sa pagkakadakop nga na sa sarong minor de edad. Kung sa minor de edad pa sana, kay iba na sa listahan kan street level individual on illegal drugs. 17 anyos ang nasabi ng suspect. Asin residente kan Barangay Tula-Tula, Legazpi City. Nakumpiskar sa naarestong suspect ang sarong puro plastik nin silyadong plastik sachet may laog pinagtutubodang shabu. Sa kunyan, ang suspect asin ang ebidensya iyan sa kustudiya kan Legazpi City Police Station para sa magkakanigong proseso asin tamang disposisyon. Yan diti, dagdag na storya sa luwas. Joshua Bino, CCGB. Thank you, Joshua, sa report. Sige daw, balikan ta mga tugang ang pag-asa DOST sa kamugtakan kang panahon. Yung tado kung magiging maipirger, mainit na no? Ha? Nailing ko so kaliwanagan mga tugang sa sirangan. Magiging mainit na. Ngunyan tabing aldaw. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On the air ka na po sa satuyang programa para po sa latest forecast ngunyan pong aldaw. Para po sa tuyang forecast. Ngayon na aldaw ng Lunes, ang bagyong Aghon na kung saan nasa typhoon category, mayo bahagi apang nagkusuga bang inimanya o na duman sa may Philippine Sea sa may sirangan na partikang Aurora. Alas 4 ngunyan inaga, hurining namataan sa distansyang 105 kilometers, sirangan kang Baler Aurora. Sa ngunyan, ining kusog din Doros na harin sa sentrong nag-aabot sa 140 kilometers per hour, at may pagbugsukan Doros sa nag-aabot sa 170 kilometers per hour. Naghiro ini ngunyan sa direksyon na panorte-norteng sirangan sa Recasma na 10 kilometers per hour. Ang lugar man sa Bicol Region na igwa pang nakabanderang tropical cyclone wind signal, ang signal na tropical cyclone wind signal number 1 nakabandera pa man sa western portion kang Camarines Norte kung saan iyo yan ang mga munisipyo kang Santa Elena, Binsons, Labo, Kapalonga, Paracale, Talisay, Sipanganiban, San Vicente, Asindait, asin kabali naman sa signal number 1 ang Calaguas Island. Samantala nilalaw man na panahon sa Bicol Region ngayon na maghapon dahil man sa southwesterly wind flow o Doros na nagali sa timog sulnupan na dahil man sa kausangani kan bagyong si Aghon nilalauman ang mapanganuro na kalangitan na kung saan kusod di pamanan mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat pagkaguldon. May man nakabanirang gill warning sa ibang parte kan Bicol Region alagad pinag-iingat pamanan mga nagagamit din mga saralitas sa kampen dagat ay nasahan naman ang katamtaman hanggang sa maalo ng kadagata. Yan po ang sa tuyang weather update. Talitig sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Hello, Sir Ariel. Nagkapir ang clarification lang po. Ano nangyari kay Aghunta? Siya baga, nagkapir ang business pong naglandfall bago mag-abot naman sa may Southern Tagalog. Pero habang naglandfall siya, naka-accumulate pa po siya ng kusog? Yes po, nag-expect pa nga siya into typhoon. Oo. So, ano po kaya, kumbaga mayo man siyang nagihan na terrain talaga para siya magluya. Iyo. Kumbaga sa mga isla man lang siya nag-agi, mga isla. So, then yung diameter niya, mahiwas. Kumbaga sakop pa yung mga kadagatan, kaya nakagain pa siya ng strength daw. Yung sentro niya nagtama na sa mga I see. Iyo so usual baga na arami na pag ngayon nagpaparalandfall siya, naguluya ang bagyo. Inilugod na kusog ali. Depende po kaya sa terrain. Tinatamaan kang sentro kang kabagyo. So, depende man sa yung environment na nakapalibot sa bagyo. Ayon. Okay. Salamaton po. Mabuhay ang Pag-asa. Salamat po. Alright, thank you so much. Yan po mga tugang ang latest sa
lagay ng panahon, hali po dyan sa Pag-asa DOST. Yaon na siya duman sa may. Kaya ngunyan, mga tugang ang signifikanting mga informasyon. Nakubinusog adi, pangyari sa Maabaka, iba man talaga si Kwan, iba man si Aghon. Kaya, yaon na siya duman sa may Kadaga. Kaya ngunyan, asob na, may typhoon signal pa sa Kwan, sa may partikan norte. Sa Bicol Region, norte naman sa Camarines Norte, mga tugang ang Kwan, an may typhoon signal, no? Tabi sa Panukan Harani siya duman sa may kadagatan na ito. Okay? Bueno, mga tugang, 10 minutos tabi bago magabot ang alas 6 nin pag-aaga. Sa Luzon, ang may typhoon wind signal number 2 upon southern eastern Isabela, Palana, northern portion kan Aurora Baler, di pa yan. Kasiguran, Pulilio Islands yon. Sa Metro Manila, dahil man po typhoon signal na tabi susog digdi sa forecast kan Pag-asa. Kuminusugon pati adi. Ano palawot pa lang sa typhoon signal sa tropical typhoon signal number 1. Yan. Sana kung ano tunailing ko sa bago. Cyclone wind signal number 2. Ang number 1 oni igapaki mga number. Kundi anyway, harayo naman po. Sa basta sa Bicol Region, ang may typhoon signal po iyon Paracale, Talisay, San Jose, Panganiban, San Vicente, Daet. Yan. Kasabay po ang Calaguas Island. Western portion kan Camarines Norte. Buda sa may partikan Tagalog Region. Pero sa national, sa Manila, dahil man po nakinailing ako na may typhoon signal, mga tugang ang sinabi ng tropical storm. Sa typhoon signal number 1, Guillermo, alright, wala. At may naghapot kaya digdi, San City of Gapan, Cabanatuan, etc. Wala pa kung nabasa na Manila o national, sa Quezon City o mismong Metro Manila. Okay? Typhoon signal number 1 and number 2 man sana po ang significanting forecast po ni Aghon. Makon, matindi man so urong-usong di Aghon, hindi po mga tugang sa tuya, tabi na palibot. Paningit sa Morning Hirit. Sige, maringani kita sa Bicol nakuha na dahil masyadong na target, pero sa Masbate may tinamaan, dan amoy nagi sa may partikan Masbate. Mga dagdag, mga tugang nakaaraman sa Morning Hirit, asin po digdi sa, digdi po sa DCGB. Ngunyan tabing aldaw na ini, aramon tadaw, mga tugang an mga dagdag nakaaraman. Sa Morning Hirit, aram daw nindo na igwanin mga nasyon sa kinaban, nanggan sa ngunyan daw, day po pinag-converter ang metric system. Ang sinabi ng mga nasyon, tulusan na ini sa bilog na kinaban. Only 3 countries have not formally converted to the metric system. Ini po ang mga nasyon kan Myanmar, Liberia, asin po ang United States. Yupalan adi. Si Thomas Jefferson nagsuhestyon kay ni ng United States convert na sa metric system kan 1790. Alaga nagdesisyon ini na dayon na ipaglabos dahil lang daw sa major trading partners sa sinabi ng panahon na iyo po ang Great Britain. Nakunhain
nagagamit man kan sinabi ng metric system. Kano minaging 1965 ang Grand Britanya nag-switch mga tugang sa metric system, pero ani ba daina. Ayo. Kaya pala ang nasyon ka Myanmar, Liberia, asin Estados Unidos daw, ito ang nagkuan considering na bagay. Alright, yan po ang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Ngunyan tabing aldaw. Mga tugang, okay. Okay na. Okay. So may mga birthday. Tabi, happy birthday na. Mga birthday greetings natin. Happy birthday Kasay pa de. kay Migay, kami kita sa LGU, kay Maripe, kay Mape. Mavic Mafe Chalose. Roger, Yes. birthday ko niyan. Birthday pala ngunya ni Mafe. Adi. Tapos, pista dyan sa Lidong. Pista sa Lidong, kinamay. Duman na lang siya. Buda, si Diyos, ano si Diyos ba? Nag-live ngunya, anday ma? Di ko sabot. Sa piyesta. Baka Pista palang nagkalpong. karame. Baka nagkalpong ka subanggi. Ayo. Ayan, yan ang dami, Bibi. Happy birthday, Kiraray Migay. Happy birthday. Happy birthday, Migay. Mafit Chalose. Yan po sa Santo Domingo Albay. O dumang ka na lang sa Lidong. Ta piyesta bagang ngunyan pala. Ano na ko, Jing? Baka si Diyos ba? Magparam taon-taon. Masikaso kang piyesta. Happy fiesta po sa mga taga-Bilidong. Good morning, sabi ni Noel, Barangay Tamauyan iyan at BP. Dapat sila nag-report. Ay, Demigo, ang kwantabi ang ang sa tuya tabi na yan na pawa. Iyan ang monumentong iyan na imahen kan ni Mama Mary. Kwantabi yan. Pawa, ano? Tara kaurong kan si dating kapitan, former kapitan It's old. ano nga si former kapitan Manayuli Pawa po yan, sina po nakasakop kaya. Alright. O sige, wala na. Dahil na may birthday. Dahil na may birthday, kuminusog subagyo tanaglandfall sa aga. Arawayo rin naman na. Morning po, ang tile sa Legazpi Terminal, uroklab na. Dahil po kayang nag-maintain in dahil lamang genset pag brown out, madiklom sa salog. Saan Legazpi Terminal? Ang Legazpi Terminal kaya po, kung tiles ang pigurunan, private operation po yan. Private operation po yan. LQY baga po yan. Sige, tayo paabot daw, ha? Pabati po, happy birthday Kilos Makaraeg and sa kuyang amiga na si Merly. Good morning. Dakul baga sir, ang PNP Motorcycle Patrol sige asan alibot sa mga sentro baga. Pwede man damayo nindo, malibot sa mga arayong barangay. Saka sana kami, saka bako sana kami sa sentro. Sige, ano ito? Madali lang, ha? Sayang kang gas. Malibot sa mga barangay, bako sa na permisinda sa sentro. Sayang kang gas. Okay, sige po. Pwede man yan na sa indong suwestyon, mga tugang may kinaraman dyan. Good morning kay Jonas Rosal. Sige. Yes, good morning Tabi. Wala na, ay wara na. O check ta daw sa iba pa nyato na mga kwan, ha? Check ta daw nyato sa iba pang mga platforms, baka may mga greetings pa in the morning. May mga ay sus dakulo na ining konta, comments ta. Good morning Teresita Marchan, happy birthday po kay Mean Miraflor ng Banyag Daraga Albay. Happy birthday. At saka good morning daw. Sabi ni Bench Dapugi Hili, good morning sa mga nakatutok sa Morning Hirit. Good morning da pa shout out kay Agnes Mape. Thank you. Role Alvarado, happy birthday sa bayaw ko dyan. Happy birthday kay Felix Villanueva. Yan, ha?
Felix Villanueva, happy birthday sabi ni Rolly Arbalado. Good morning kay Chanits na Armstrong, tabi na sa Melbourne, Australia. Merlin Magat, watching from Ginubatan. Militred, good morning. Bien Robles, good morning. Herbert Borja, good morning tabi kay dating board member Herbert Borja. Good morning, amigo. Marina agad tabi, padi. Kanan tunay. Good morning, tabi. Salamat sa pagtutok dito sa tuyang programa sa DCGB. Siring man, good morning, tabi kay Kagawad Isidro Morante ng Barangay de la Paz, Daraga, Albay. Yan. Okay? Homer Lola, good morning, tabi sa Saindo, Gabos. Yan. Alright. O sige. Sa mga taga Pag-asa, Daraga, Albay, good morning daw. Pagadagos tabi nakatutok mga tugang sa DCGB. Okay. Ang mga bareta, susunod na. Mga tugang, makalipas lang kan mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:02 ng morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyan na pagkaaga digdi po sa DCGB. Mga tugang pagluya kan supply ng tubig sa nagkapirang barangay kan syudad ng Legazpi dahil sa pagpurupalsok din kuryente sigon kay LCWD General Manager Rico Salazar.
mga biyahe kan mga lunad pandagat sa Bicol Region balik na ang operasyon sigon sa Philippine Coast Guard. Sa lado nasyonal, pipasiguro ang kaligtasan asin pagtaon din ayuda sa mga apektado kan bagyong aghon. Senador Chis Escudero habo na magpapo din Senate President Ikaramik Chacha nagkaigwanin pag-asa sa pagsalida nin liderato. Sa Senado, sa ibang nasyon, mga tugang UN itinaas ang numero kan mga nagadan sa landslide sa Papua New Guinea sa uminaging sa 670. Sa Business News, presyo kan kaning urig nag-itaas dahil sa paglangkaw kan farm inputs asin production cost. Health News, sobrang asin asukar, peligroso sa salud sigon sa mga health experts sa Kinaban. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakulang bareta ang pagpropalso kan kuryente ang saro sa mga rason kung nata nagluluya ang supply kan tubig sa nagkapirang barangay sa siyudad ni Legazpi. Ina ang sinabi ni Rico Salazar, General Manager kang LCWD. Sigon kay Salazar, nagkaigwasinanin evaluation asin assessment sa barangay Kantaysan, Pawa Dita, Tamauyan, Rawis, Binanuahan, Boragwis, Dapdap asin barangay Puro na yung perming naapektaran kan insufficient water system. Katakod kay ni sinabi ni Salazar na nagbukasindanin bagong well sources sa barangay Bunga kung sa inyaon ang well number 12 asin barangay Mabinit para sa well number 7. Ini ang paramihan trust nindang ginamit bilang short-term solution sa nasabing problema sa supply ng tubig. Dagdag pa ni Salazar, napigupo na naman nindang gibuhon ang 5 pidasong vessel asin igwanin filtration tangani na masara asin malinig ang dagdag na tubig na maisusupply sa nasambit ng mga barangay. Balik operasyon ang biyahe kan mga lunadang pandagat sa mga pantalan sa Bicol Region. Sa Sea Travel Advisory kan Philippine Coast Guard o PCG, lifted na ang suspension kan biyahe kan mga roro asin cargo vessels o ano manaludang pandagat sa mga probinsya kan Albay. O sa probinsya kan Albay, mas bate katanduanan sa Sinsursogon ang biyahe depende sa availability kan vessels asin scheduled trips sa kanya-kanyang ports. Ipinagreiterar man na sunodon ang guidelines sa movement kan mga motorboats, mantang padagos ang abiso sa publiko na mag-ingat lalo na kapadagos ang pag-uuran sa palibot. Kinoronahan bilang Daragang Magayon 2024 si Miss Chris Ignacio Oresca kan Nagas Camarines Resort. Napili bilang Miss Albay Tourism 2024 si Miss Shane Barcela kang Iriga City Camarines Resort. Mientras tanto, ang first runner-up iyo si Miss Marga Joy Saison kan Libon Albay. Second runner-up si Miss Janelle Mendy Calleja kan Legazpi City. Mantang third runner-up man si Miss Rani Lachmi Dado kang Tabaco City. Arestado po ang 43 anyos na babae na kaiba sa listahan kan mga watch-listed street-level individual sa ginibong operasyon kontra sa illegal na droga kan Masbate City Police Station sa Barangay Nursery kan siyudad nin Masbate. Kanakalis na daw, kumpiskado sa suspitsado ang sarong pidasong kahonin sigarilyo na an laog 12 na pidasong silyadong plastik na may laog na pinagtutubudan na syabo. Igwanin 8 heat-sealed transparent plastic sachet na may laog na pinagtutubudan na syabo asin 11 heat-sealed transparent plastic sachet na kay riba katakod kay nang naarestong suspitsado yung nasa kustodya kan Masbate CPS para hampangon ang kasong pagbayolar sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2022. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Dumang kita kay Al Armario sa dagdag na report. DSWD naghagad ng unyanin o kaya naghahanap ng unyanin mga beneficiaryo sa AKAP program. Report hali dyan sa luwas kasabay si Al Armario. Naghanap na kunyan ang DSWD ng mga posibleng beneficiaryo kan AKAP
o ayuda para sa kapos ang kita program kan Gobyerno Nasyonal, preparasyon sa planong pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos digdi sa Bicol, posible sa Hunyo. Sinabi ni Congressman Atty. Jill Bungalon, kanako Bicol Vice Chairman kan Committee on Appropriations sa Kongreso, na inlansar man digdi sa Bicol ang bagong Pilipinas program kan Presidente as ang target na audience 70,000 na mga AKA beneficiaries sa Bicol. Ang planong tawan iyo ang mga minimum wage earners, siringkan gwardiya, sales lady, mga nagatrabaho sa mall, asin iba pang grupo, nakapos-kapos ang sweldo dahil sa paglangkaw ng presyo kan mga panginot na barakalon. Kaya ngunyan, ang DSWD nagsipag-coordinar na sa mga barangay para hanapon ang mga posibleng beneficiaryo ng AKA program sa bagong Pilipinas. Mario, si Jimmy. Hinagad po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. partikular na sa mga lugar na apektado kan bagyong aghon na maging marikmat asin sigurohon ang kaligtasan. Sigon kay Presidente Marcos, ang interes kan manuwaan ang prioridad kan gobyerno. Sinabi ni PBBM na sinugo niya ang mga local government units, emergency services asin iba pang mga concerned agencies na makusog na i-monitor ang sitwasyon asin itaw ang magkanigong ayuda sa mga apektadong na manuwaan arog kan food and non-food items. Ipamobilize man kang Presidente ang gabos na evacuation centers bilang suporta sa mga apektadong komunidad. Ipatutukan man kang Presidente ang vulnerable members kan komunidad. Balikan niya to mga tugang ang mga bareta sa lado lokal. Mga kahoy na pig-applyan kan DPWH nin permit to cut sa DNR, pigutugutan ng paraludon alagad hanggang ngunyan mantinidong da ipapigihiro kan DPWH. Peligroso daw ini sa aksidente kun taguran. Jimmy nasalita sa report. Dahil masabutan ko nata dahil paparalod kan DPWH ang darakulaon na akasya sa mga gilid ni National Highway urog na dikti sa porsyon kan Barangay Paulog, Ligao City sa ibong kan basado sa Sendro Officer Ferdinand Baltasar. Pigpermitera na ini kan DPWH na puro tulo na ang mga kahoy na pinag-applyan kan DPWH nin permit to cut. Dahil manigaran mala kadelikado ini ali sa sobrang init pag naglaugan sigido ng paguran, baka sumirila kan darakulaon na sanga na nakatangod sa mga tinampo. Peligroso ang mga ini sa aksidente. Iguanan nin panalmingan na nangyari dyan sa siyudad kan Legazpi kung saan may na aksidente dahilan sa natumbang kahoy sa gilid nin tinampo kung saan dapat antisiparan ini kan DPWH digdi sa 3rd District habang mainit pa ang panahon. Dapat magkaharali naman ang gadan mga kahoy na sa mga gilid kan highway na pinagtugutan na kandinar na puro tulon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, 8 beses po na naglandfall ang bagyong aghon sa iba-ibang parte kang nasyon. Sa weekend, sigon sa Pag-asa sa joint conference kay bahan ng Office of the Civil Defense Kasudma. Mayo 26, sinabi kang Pag-asa na indot nang naglandfall si aghon sa Giwan, Eastern Samar, bandang alas 11:20 nin Banggi. Kan Biyernes, Mayo 24, nagkaperang minutos. Naglanding man ini sa Giporlos, Eastern Samar, bandang alas 10:40 nin matanga kan Sabado, Mayo 25. Sunod ining naglandfall sa Basiao Island sa Katbalugan, Samar, alas 4 nin maaga. Nangyari ang ika-4 na landfall sa Duyong Island sa Katbalugan, Samar, Mayo 25 alas 5 nin aga. Pagkatapos sa Batuan, Masbate, alas 11:20 nin aga kan Mayo 25. Masbate City, alas 10:45 nin aga. Torrijos, Marindoque, alas 10 nin Banggi kan Mayo 25. Asin Lucena City, Mayo 26, alas 4:30 nin aga. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, sarong senior citizen na hulog sa irarom nakalot sa barangay Tagas, Daraga, Albay. Bureau of Fire Protection nagresponde. Report kay Joshua Bino. Baray Sarang Maricas,
na naisalbar ang mga personahes kan Bureau of Fire Protection Daraga ang sarong 64 anyos na senior citizen matapos ining mahulog sa hararom na kalot min sarong deep well. Naisalbar ang buhay kan biktima asin na agapan tulos matapos magsapar inin injury sa iyang tuong tabay. Sa impormasyon hali sa Bureau of Fire Protection Daraga na pinamamayuhan ni Fire Marshal Senior Inspector Amor Lagilles, mag-aalas 5 ang hapon kanakaading aldaw kan may mag-informar sa indang opisina na may personang nahulog sa kalot sa Doña Maria Subdivision, Barangay Tagas, Daraga, Albay. Bit-bit ang hagyan, loaded asin iba pang gamit pan-rescue. Inabutan kan mga ini ang 64 anyos na biktima yaon sa irarom kan kalot na may tubig nagdadayuyo sa kulog kan sa iyang sinapar na injury. Napag-araman, nanadaro sa ini sagkod sa nahulog sa kalot. Sa Spersos kan BSP Daraga na ikakat asin na isalbar ang biktima asin na pinagpatod man sa Daraga MDRRMO pasiring sa pinakahararing ospital. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Mga tugang iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal, garing nagkaigwapo nin pag-asa ang pigusulong na economic charter reform sa pagsalida ni liderato kan Senado. Sigon kay Albay, 1st District Representative Ed Selagman, ang pagsalida ni Senador Francis Escudero kay Senador Juan Miguel Zubiri bilang Senate President, nagtaon nin bagong pagkakataon na malawos ang charter change. Sigon kay Lagman, ang issue sa Chacha tapos na sa Kamara asin nagpalawas na siya kan sa iyang reaksyon. Manong digdi, mantangyaon digdi, ang posibilidad na ang pagsalida nin liderato magpapakusog sa tsansa kan charter change. Magigiramduman na purbaran na sa Kamara ang resolution of both houses, RB 87, na may kamautan na tawanin poder ang Kongreso na baguhon ang limitasyon sa investments kan mga dayuhan sa public utility, edukasyon asin advertising. Ang kaparehong versyon kang Senado na RB 86, sinulong ni Zubiri, Senador Lorin Ligarda, asin Senador Sani Angara. Iyo ang pendyente man sa Special Subcommittee. Sinabi ni Lagman na ang question kan dapat na magkaibahan ang pagboto o dai ang Senado asin Kamara sa pagbabago kang konstitusyon pwedeng resolberan kan Korte Suprema. Nagtutubod si Lagman na dapat magboto nin magkaibahan ang duwang sanga kan Kongreso. Dagdag mga tugang na report hali po dyan sa luwas sarong suspitsadong drug pusher dakop kasubanggi sa Tabaco City. Report kay Jomar Biet. Nadakop kan mga otoridad ang sarong parasira na apuera sa pagtinda nin sira nagtinda mampalan kan Shabu digdi sa syudad kan Tabaco. Ang suspitsado sarong 43 anyos na lalaki para sira ini alias Padi asin residente kan barangay Nagkalsot, Lapu-Rabu, Albay. Basado sa impormasyon na nakuha kan DCGB News alas 7 kasubanggi kan makipagtransaksyon si Padi digdi sa mga ahente kan Philippine National Police sa sarong lodging house sa barangay Kubo, Tabaco City para pabakalan niya isarong sa siya pinagtutubo na siya po. Matapos ang transaksyon, nagburtuhan ng mga pulis asin tinakma ang parasirang ini. Nakuha sa iya ang sarong sa siya pinagtutubo na siya po. Sarong pang sa siya na bukas na kan siya po magdiraray asin mga paraphernalia ang suspitsado tulos ng kinungkon sa karsel mientras na ipinagpreparar ang kaso kontra sa saya na isasaangat mo niya na aldaw sa pagi ng inquest proceedings. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Iba pa niya to na mga baretangon yan, mga tugang. Padagos kita sa mga istorya alas 6:16 nin pagkaaga. Para sa bagong ilhidong leader kan Senado na si Senador Francis Escudero, mas gusto niyang apudo na sana siya sa iyang nickname na si Cheese kaysa Senate President. Sinabi niyang giro da ibagay dahil sa totoo lang, mismong tuod pang apudon mismong tuod pang
apo doon si Senador Zubiri kang Senate President o SP na okay man ito sa iya dahil wala man sa iya ang titulungan niyan dahil aram niyang paramiyantas man sa niya ining kakaputan na pwesto. Pun pa ka ito, nas talaga siya. Sarong simana na sa iyang posisyon si Escudero matapos makatuko kang Lunes bilang Senate President kasalida kan napatalsik na dating leader kan Senado na si Senador Juan Miguel Zubiri. Kung kumustahon sa iyang primerong simana sa iyang bagong posisyon, sinabi ni Escudero na si kasungunan niya ang pangangaipas yung problema kan lambang departamento kan Senado bago magresibinin bisita o kaya courtesy call kan mga embahador asin iba-ibang mga nasyon. Babalikan niya to mga tugang aniba pang mga bareta makalipas lang kan mga patalasta hindi po sa GB News Express. 19 makalipas ang alas 6 nin morning. GB News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. K2D Tito ko. Christopher ko. K2D Christopher ko. Servisyo ko sa segundo distrito. Sarong simpleng tawo, nag-agi sa pagtiyos, aktibo sa pagtabang. Kasing kada ko lang nagibo, totoong makatawo, kada ko lang napatunayan. Yan ang idol ko, maski wala sa pwesto, sa pagtabang ay alisto. May mga konkretong mga plano, asim programa sa mga albayano. Bukun pa ka ito, subukta na serbisyong ko, ang idol ko sa segundo distrito. Tito ko! High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Kokobuhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Kokobuhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, isinusulong po sa Kamara de Representantes ang propestong No Balance Billing o NBB policy na magkakatabang para daim mailubog sa utang ang nagpapabulong. Sinabi ni Congressman Wilbert Lee na ang NBB policy pwedeng maipakutob sa pagikan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na nag-income ng bilyon-bilyon taon-taon. Sirarom kompuesto na No Balance Act o House Bill 1002 o kaya 10245 mababawasan ang pagkatakot kan ghosting na pagpabulong sigon kay o ang gastong magpabulong sigon kay magayon ang kamabutan kan NBB existing na ang programang ini, pero kung dai maliniaram asin mamatian kang kadaklan na mamatian, kung dai susunod asin dai na ipapautob nin tultol, bali wala ini. Kaya gusto niyang maging lay asin maging komprehensibo ang implementasyon kang programa dagdag panili. Enot kay ni sinabi ni Lee na naitaas ang benefit coverage kan PhilHealth. Naging positibo man ang aksyon kan PhilHealth sa 30% ang pigisimbag kaining bayadan kan mga miyembros kaini sa ospital. Binuhay nin sarong kongresista ang propesto na magpapataw din padusa sa mga telecommunication company kundi nindang maabot ang limit sa internet speed na dapat nindang itao sa indang mga customer. Tinawan nindo ni Makati City Representative Luis Campos Jr. ang importansya na maserbihan nin tama ang telcos ang sa indang mga nagbabayad na customer. Siraram kan House Bill 10215 ang mga telco na magapalyar na may taong compulsory internet speed target na taonan nin 1 milyon na multa kada aldaw kan pagpalyar sagkod na sinda makasunod sa regulasyon. Kan Abril 2024 ang average na mobile internet speed sa Pilipinas 32.37 Mbps na mas hababa sa 45.05 Mbps kan Thailand, 50.88 Mbps kan Vietnam, 91.69 Mbps sa Malaysia, 101.43 Mbps kan Singapore, asin 102.41 Mbps kan Brunei, sigon sa Speed Test Global Index na Ookla. Sigon sa propuesto, ang internet connection gigibuhon nagsarong basic services na sakop kan poder kang National Telecommunication Commission. Ang Pilipinas ang nasa 85 milyon o 74% kan populasyon nagagamit kan sa indang mobile phone sa internet. Magbabalik po kami, mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas, makalipas lang kayo. GB News Express. News Express. GB News Express. Camille Pratsiambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Bareta, mga tugang sa luwaskan Pilipinas, sobra po sa 670 katao ang pinagtutubod na nanagadan matapos ang sarong landslide sa sarong Banuaan kan Papua New Guinea. Sigon sa sarong opisyal kang United Nations, ikakarkulong nasa 150 mga harong nangunyan na lubong dada ka nasabing kalabidad. Sigon na opisyal kang UN Migration Agency na si Sherhan Al-Toprak. Sagod ngunyan, delikado pa man grare ang sitwasyon dahil sa padagos na pagrasay kandaga. Sinabi ni Al-Toprak na padagos ang pagbulos in tubig asin nagdadara ininin matinding peligro sa gabos na nasa Port Moresby o Moresby. Sobra sa 1,000 katao man ang na-displace gikan sa Banuaan kasabay kan tinamaan na tanuman nin pagkaon na sin supply nin tubig sa harong na totally damaged. Nagagamit man ang mga tao nin digging strike para darakulang o pala darakulang agricultural pork para ihawas ang bagabangkay na nalubong sa irarom kandaga. Ipinaluwas po kan o kaya Bareta mga tugang sa lado nin pagninegosyo. Digdi po sa GB News Express. Business News. Ipinaliwanag kan Pork Producer Federation of the Philippines Incorporated na o kaya PPFP na nagitaas ang presyo kan kaning urig sa mga saudan dahilan kan pagitaas kan farm inputs as in production cost. Sigon sa presidente kan grupo na si Ronald Tambugo, ang farm gate price kan kaning urig naglalataw sa average na 210 kada kilo dahil sa pagitaas kan farm inputs. Ipinahayag ni Tumbago na ang 120 na gap sa pagultanan kan farm gate as in retail price kanurig sa merkado dahilan sa kantidad kan transportation o logistics. Kaya tinawanin doon kay ini na dapat magdara o maghanap nin paagi sa gobyerno para mapunan o mahipno ang gap sa pagultanan kan farms as in retailers. Ipinunto kan grupo na daing manipulasyon sa presyo kan urig sa nasyon. Ramon ta daw mga tugang ang mga Bareta may kinaraman po sa sobrang asin asukar, peligroso daw sa salud sigon sa mga health experts sa Kinaban. Detalye kayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang sobrang asin buda asukar, bakong marahay sa salud, inang tinawanin doon kan mga health experts sa Kinaban. Sigon sa World Health Organization o WHO, ang sobrang asin, buda asukar, pwedeng magresulta sa heart disease, stroke, diabetes asin cancer. Abiso ka mga eksperto sa salud na magkaon ni nagkapirang porsyon ng prutas asin gulay kadaldaw asin sigurohon na nati-check ang blood pressure. Health News from Newsbase, Martela, Daing Iba. Mga tugang, alas 6:31 oras po sa Pilipinas. Pag-asa, DOST. Nasa linya kaiba si Ariel Zamudio sa Kamugtakan Kampanahon. Maray na po para po totoo yung forecast ngayon na aldaw ng Lunes. Ang bagyong Aghon na kung saan nasa typhoon category
niyo bahagi apang nagkusuga bang inimanya o na duman sa may Philippine Sea sa may sirangan na partikang Aurora. Alas 4 ngunyan inaga, hurining namataan sa distansyang 105 kilometers, sirangan kang Baler, Aurora. Sa ngunyan, ni kusog Indoros na harin sa sentrong nagaabot sa 140 kilometers per hour, asin may pagbugsok Kandoros sa nagaabot sa 170 kilometers per hour. Naghiro ini ngunyan sa direksyon na panorte-norteng sirangan sa Recasma na 10 kilometers per hour. Ang lugar man sa Bicol Region na igwa pang nakabanderang tropical cyclone wind signal, ang signal na tropical cyclone wind signal number 1 nakabandera pa man sa western portion kang Camarines Norte, kung saan iyo yan ang mga munisipyo kang Santa Elena, Vinsons, Labo, Kapalonga, Paracale, Talisay, Sipanganiban, San Vicente, Asindait, asin kabali naman sa signal number 1 ang Calaguas Island. Samantala, nilalaw man na panahon sa Bicol Region ngayon na maghapon dahil man sa southwesterly wind flow o duros na nagali sa timog sulnupan na dahil man sa kausangani kan bagyong Siaghon, nilalauman na mapanganuro na kalangitan na kung saan kusod di pamanan mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldon. May man nakabanirang gill warning sa ibang parte kan Bicol Region, alagad pinag-iingat pamanan mga nagagamit din mga saraditas sa kampen dagat ay nasahan paman ang katamtaman hanggang sa maalo ng kadagata. Yan po ang sa tuyang weather update. Talidig sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat Pag-asa sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, ay mga tugang iyang pandetalyes kan mga darakulang Bareta ngunyan pong alaw. Sa pangaran po kan nagsurat kan Bareta News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, si kasabay dyan si Shara Leron. Asin po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog kan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mapay sa ganda And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang chicken hotdog meal 99 pesos na lang. Mabusugera, chicken hotdog irampa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga versus previous recipe and price. Max Saver Sulit Busog Meals 99 pesos na lang. Ang mabusugera, chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita sa programa, nagulpian mga kalamidad sa kinaban na di. Nagulpian mga kalamidad sa kinaban. O malangani ngunyan sa Pilipinas, kuminusugon sukwan. So, I mean, grabing baha tabi duman sa Southern Tagalog, buda itong pasisiring duman sa may Central Luzon. Dara po kan bagyong si Aghon. O. Duman man sa Papua New Guinea, mga tugang, makusugman ang mga landslides na nangyari. Uyug-uyugon mo yan na na sitwasyonan sa kinabahan, pero hanggang ngunyan kwantabi pabor bago dahilan sa epekto da tabi ang may mga interview ako nagkailing duman sa sa BBC, sa sa Channel News Asia, na ang mga nangyari ngunyan talaga pinag-attribute mga tugang kan mga experts tabi dyan sa dyan tabi sa climate change na pigasabi. Dahil ang tabi sa pigaapod na global warming. Bato-bato sa langit ang tamaan, dahil po madagit. Konsuelo lang ini sa morning hearing.
Istorya, kay ba po mga tugang si Joshua Bino. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay Say daw ini. Sisay daw ini. Saro da tabing staff mga tugang sa sarong opisina, may pigataman na kulasisi. Pero, muya ko ta nakaining bayaan ng girl, tamay iba na naman. Napigpupurmahan si Padi. Arog man talaga kaiyan. Paburo bara guta. An may kasalanggan so namumuya. Ganun kaya grabe. Hello, Joshua. Good morning. Oha! Good morning, Juti. Good morning sa mga praantabay. Yes, oho. Sisay daw ini. Nasarong staff sa opisina. May tigataman pala na kulasisi. Pero, muya ko ta nakaining bayaan ang girl. Oo. Sa may iba na naman, na para puro pormahan si Padi. Kundi day kayang gibuhon, tatakot. Oo. Di patakot man kaya kan kulasisi. Takot ini pamambabaye, puputla na ninkwan. Oo. Ano ba yan? Nem, manaram ka pa ngaya. Nem. Bakon ngaya sa kapasloan mo sa chicks. Nakakuha ka ning katapat na ugaling Hitler. Nem. Ginakuda ng dago si Padi. Talagang dainang kawala. Anem. Balo adaw ngayang mambabae. Taputol ang mga masunod mong henerasyon. Nem. Masunod ng God. Kasi isay man ang mamuyang maputlanin ka umahan. Kahirap man si Padi. Hanggang imagination na sana. Mas nangingibabaw na ang takot sa iyang kulasisi. Kaya ang leksyon, mag-ingat ng God sa mga maiisog na chicks. Magtultol ng God kung habo pang maputlan ng mga susunod na henerasyon. Iyan ang pigasabi. Ingat. Mag-ingat. Sinda ta. Igwa na kitang mga kung baga may template na. Kung may template na, alin na magparero, delikado yan. Good for adoption. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Okay. Sige, Joshua. Happy Fiesta sa mga Tagalidong. Happy Fiesta. Di ka malib? Maninong mi. Okay, sige. Mamaya. Sa mga coverage sa Sakwan, sa Santo Cristo Festival, may paglingaw eh. Yes. Okay, sige. Joshua, Thank you, Joshua, sa report. Sa istorya. Sa mga istorya, ang dyan na pag-aaga, 20 minutos tabi bago magabot ang alas 7 nin aga, mga tugang sa DCGB. Asin po sa Pilipinas, ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin iba pa. Kasabay po ang cirrhosis, mga helang yan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, asin tanganing mogmang atay, kay po nasabayan po nin protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin protection kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyos kanatay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tamang atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika o drugstores nationwide. O di ayos, tabi, ano yan ha? Maluwas na, gari nagluluwas ng aldaw, adi? Nagluwas ng aldaw.
Mga tugang dire-diretso na naman ay na mainit. Di ko pala nahapot sa pag-asa kasubago kun kumusta ang heat index ngunyan. Ano? Tagari luminampas po sa bagyo, kaluminang pa sa bagyo, luminag pa sa barong-barong itong tropical depression na si Aghon. Pero nalingawan sa heat index. sa forecast. Anyway, tailingon ta ha. Mga tugang maski po kita inagihan mga tugang kan ano yan tabi so inagihan mga tugang kan bagyo itong dagpon bagang tropical depression, naging tropical storm, mga tugang, di po nangahulugan na, lampas na, mga tugang sa tag-init. Sabi nga ni Mayor Arandia, mga tugang Campiodoran, kanakaurong ko kan Sabado, suura na mo binagsak sa inda, bako supisyente. Bako tabi supisyente, bako tabi supisyente, mga tugang ang kuan ang an uran na buminagsak, ang tubig na buminagsak para masimbagan mga tugang ang kuan para masimbagan po ang pagangaipon nila sa tubig sa Piodoran. Kung matatandaan baga kanuminaging mga bulan ang Piodoran, iyo po ang inot na nag-declare ki state of calamity. Pero di ko lang aram kung pero ito na hindi ko na-approve ito kan kan ma-review ta. May mga criteria baga dahil na po kitubig na nagbubulo sa gripo diyan po sa Piodoran Albay. Kaya kanakaurong ko si Mayor Arandia, bako ngaya tabi ray sufficiente subagsak kang uran digdi sa mo. Tabako mandangani masyadong makosog ha. Para ngaya magkaigwa kami kisupisyenteng tubig man, digdi po sa may parte ngaya kan Piodoran Albay. So meaning po, mga tugang ang tag-init, yaon pa. Dahil pa po pig-declare kang pag-asa, mga tugang na, na mantinido kita, mga tugang sa kwan, mantinido kita, mga tugang sa, wala na kita sa pigaapod na tag-init. Okay? So, kaya, so mga kanyan, so mga kababayan ta dyan na may mga comorbidities, may mga helang, mga tugang na iba pa na bawal po sa mainit, kinakaipan po na magpreparar manggiraray kita para po sa satuyang sadiri. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Kansarong aldaw, pinagdiskutir niya to, ilinawas niya to digdi sa programa ta. So, grounds para po sa diborsyo na inaprobaran tabi kan House of Representatives, no? Diniskutir digdi ang mga tugang sa tuya na programa. Hinagadan mi kamo ako kamo ki reactions may kinaraman digdi, no? So, pati naman sa alas 3 tang programa, pinag-iristoryahan ta mga tugang ang tungkol sa ilinatag tabo na sa grounds para sa divorce na base duman tabi sa inaprubaran kang lower house, no? Ang pigaabangan ngunyan kung ano ang magiging reaksyon mga tugang kang Senado. Kung anong magiging reaksyon mga tugang kang Senado, mga tugang tungkol digdi. Pero sabi, ako ko na, pig-text ko so number ni Senador Chis Escudero, dahil ko aram kung iyo pa ito. Maski puro paano, may interview ta lamang ang Bicolanong presidente kan Senado, kung ano ang sa iyang magiging papel, ang magiging role, kumusta ang status kay ni diyan tabi sa Senado kan Pilipinas. Tadumana sana ang pag-asa mga tugang sa Senado kan mga anti-divorce bill. So mga pabor, iyo mas nakakabintahin na. Di ba? Nakalusot na, digdi mga tugang sa, nakalusot na po, digdi tabi sa House of Representatives.
although garo 20 boto man sa nasulamang duman sa kanpabor kumpara duman sa kontra, di ba? Kininta niya ito kanuminaging aldaw. Ang sabi nga ni, ang bulangon niyan, yaon po mga tugang sa Senado. Konsisay dyan ng mga senador, mga tugang anpabor sa House Bill, baka mag-slow down ini. Tabata ma-election baga. Ma-election. Mag-iingat sa nagkakapira, mga tugang kung ano po sa indang magiging stand, may kinaraman dyan sa pag-abot kang eleksyon. Tayo ni, nakalusot sa Senado o sa Kongreso, House of Representatives, mga tugang, and we do not know kung ano pang abutan ka ini dyan sa Senado kang Pilipinas. Pero sabi ni Senador Chis Escudero, pag-irestoryahan na tabian, di maagi mga tugang sa normal na proseso. Maagi sa normal na proseso. Iningon yan ang pinagsasabi kan iba, tabi, mga tugang, iningon yan mga tugang ang pinagsasabi kan sa tuya na mga nagkakapera. Tayo ni baga, ang simbahang katolika, may stand mga tugang na kontra po sa divorce bill, divorce law. Diba? Kamong nagdadangog mo niyan, hagadang ko dagaray kamo reaction taod-taod. So inot na nailatag ta ini, mga tugang, kadakol kan mga reactions, magin naman sa pagkahapon tabi na mga programa. Kung nagdaantabay kamo, maaramay no, kung pabor o bako sa mga nag-react. Yan. Pero ngunyan, ano daw ang futuro ka ini, mga tugang na divorce bill na ini sa Pilipinas, sa satuyang pamilyang Pilipino? Di ba? Ano daw ang futuro ka iyan na pwede na maidaran niya to sa mga maabot na aldaw? Yan po ang abang-abangan niya to. Maski so, day pa man ki mga pinapaluwas na official statement, mga tugang ano yan, ang satuya tabi na mga kontra dyan, lalo na po ang sarado kan simbahan. Hello? Hello, good morning, baby. Good morning. So mga congressman na nagburutok nagsangguni daw yan sa mga tao ninda? Ang hiling ko, garo dahil naman sinda na baga ang representative, di ba? How can you represent the people kung di ka nagapot? Dapat haputon mo talaga pag nagbuburutuhan, makonsulta ka sa tao. Kundi pag nakapesto na yan, Migo, ang nasusunod yan sa iyang personal na desisyon, may kinaraman yan. Kaya nga ang gusto sabihin tabi, BP, Poder, correct. Sinta na mismo nag-desisyon ka yan? Ang bottom line naman baga, BP, okay, pinansar nindo, pero kaming mga tao, paano man kami naabo? Yan, oo. Diba? Sige nindong trabaho dyan, pero against pala sa moya. Iyon na nga niyan. Kaya iyan ang abangan ara bumigo, medyo ang decision making kan mga senador mo yan, medyo crucial kung baga, ng Hunyo, Oktubre filing kang COC Di ba? Kita baga paano, BP, na Pilipino, family ties, number one. Yes. Diba? So, taharap po takan, kung just in case, in my opinion, nakapusin ka sa tao. So, kanya-kanya ka mo magdesisyon. Yes. Paano makita ka na yaong kita digi sa baba, na dahil mo kitang pagkaisig, at nagtagurulat ka ni kita, na nakapasad na senda. Nakakirigiga na sana. Iyo baga. Ito pala, nagpurutuan na. Silensyo. Kaya nakulog ni tao nagbabara. Kung baga nakulog sa to yung nagkakakirigig, for that reason. Yes. Baka man sa pagkakat kang bangko ni Kong Didi. Ilingan si Kong Didi. Kasi Kong Didi baga, pabo kontra siya eh. Bako siya duman sa tao talaga. Tayo na po na congressman ang nagdidiyo sa kuya ng Igukaan. Iyo. Totoo nga, agad ang correction si Kong Didi. Agad daw, BP. Dahil talagang definitely, against man iyan, ako to lang sa agom. Oo. Ikasaling, kung gari kontra ka man,
Siyempre. Gusto mong mabangguran ka? Yan. Gusto mo sa di ko lang buka. Like, prataram-taram yung pabor ka dyan. Yan ako nagkakalo. Okay. Okay, sige. Salamat, Migo. Salamat. Magparataram-taram ka ngunya na pabor ka dyan. Pwedeng madiskwento ka. Di ba? Madiskwento ka. Tangali na. Okay. Awinda. O bueno, tabi, no. Ini ang abangan ta, mga tugang sa Kongreso kan sa Senado. Hello? Hello, good morning. Good morning, sir. Ikat, Migo. Bossing. React lang po ako dyan sa divorce bill. Oh, sige daw tabi, sir. Ay, mahapon ako sa imo, sir. Pag na-approve sa Senado, tapos dahil pinirma ni Presidente, dahil man magiging bill. Kung iyan iyan kaya, Migo, pwede siyang mag-lapse into law. Ito tao yan sa presidente, pag luminagpas ang konseho na sala 15 days na dahil pinirmahan kang presidente, automatic batas yan, Migo. Unless na ibito pag halimbawa, pigbito kang presidente, iyan, pag pigbito niya, pwedeng i-override yan kang Kongres. Pero kung dahil niya binito, pinakaturog niya duman sa filing cabinet, sa lamesa, pag luminagpas, Migo, ang reglementary period, automatic batas yan. Ayo po. Uling, may pag-asa pa kita, sir. Ano? Uling yung kuko niya ni Mrs. Marcos ni Aranita. Ano? Kahandaan yan. Pirmahi daw ngayon yan. Baga ngayon. Inuton ta ka. Pero ikaw, personal, anong sa imong opinion? Anong sa imong opinion? Favor ka o kontra? Divorce bill. Habo kan divorce bill. Habo ka sa divorce bill nata. Opo. Uning dakulan madadan niya na dit na iriwal sana. Sa pride pagakan mga Pilipino. Oo. Maski habo man, pag nataram na papanindugan niya na mag-divorce. Iyo. Nya, nagidangog mo niyan si Mrs. mo? Dahil. Pero seryoso talaga, ma-inflict ini damage sa pamilya. Ta siyempre makusog na ang buot mo eh. Totoo yan. Naghanap ka lang kirason para grounds para i-file mo ang kasong divorce sa ago mo. Opo, apektado mga aki pati. Yes. Apektado mga aki. Yes, opo, okay. Salamat, Migo. Una, sagrado mga po ang kasal. Kasal, correct. Oh. Okay, salamat po, sir. Salamat. Okay, happy fiesta. Bye-bye. Thank you. Sige, thank you. Awinda. Hello, good morning. Good morning, Tabi. Good morning, amigo. Nadagog mo sa diniscuss ko yun pare. So, linatag ko sa grounds, di ba? Install kayo, pailingan lang ngayon kanto kang kinyin to sa mga butante, maan na ngayon. Iyo. Ano? Pakiulit tao. Pakiulit pa pakiulit. Ano? Pakiulit kan sinabi mo, ano ito? So, ibang nagparabor dyan, dawa dahil na maghagad opinion kang mga butante ta. Sabi nga yan, pailingan sa nangangayan kanto ang kinyin to, wala na ngayon. Pwede. Okay. Para si classmate Didi ta, parehas man yan, takot sa agong. Kaya klase mo si Congressman Didi Cabredo? Ayun, kamusta? Iyo. Sige. Ako nga ni Migoyo man ako, delikado ba ka? Ano pa? Magparataram-taram ako digdi. Pag-uli ko sa araw, pwedeng may problema kita. Kaya baga sa inat kong doang aki. Ano nga sinabi mo sa radyo ulita daw? Okay. Okay. Salamat pa rin. Salamat. Ulita daw nga yan. Ilingon mo naman Garing, dahil ko nakuha sa papel na, saan ko doon na ibugtak sa papel na sinurat ni Pading Ma. Na isinaray ko ito, garing nawara na digil sa bag ko ta, tapos dinuskitor ko na nga ni. Saro duman sa kuha, halimbawa nga, anago mo, di mo na hiling mga tugang sa laog kisarong taon. Pag anago mo dahil na nagpahiling more than 1 year sa imo,
inabandon ka na more than 1 year, mga tugang, pwede ka muna nag-ground yan para sa divorce. Yan ang saro duman sa mga grounds na translate pa din ni Pading Mar sa Bicol. Kan last week, saro ini sa mga kuan, saro ini sa mga mainit na istoryata. Di ba? Tapos, pag ang sarong persona convicted siya sa final judgment, pag sinabing final judgment kaya, na desisyonan, ang pagkasabot ko ha, na desisyonan niya kan RTC, na desisyonan niya kang MTC, di ba pwede bagang i-appeal yan? I-appeal mo sa Court of Appeals o sa Korte Suprema, sa final, sa Court of Appeals o Supreme Court, no? Pag na-desisyonan dumang ki final, pag ikanapadusahan ka ki 6 years above, final judgment, pwede yan mga tugang na grounds nan agom mo, i-divorce mo. Iyan na, napipresong agom mo, pailan mo ki-divorce, mapipreso ka din sobra sa 6 na taon. Ang term naman na ginamit, final judgment. Mas bako man akong abogado, dahil man ako nag-adal kay abogasiya. Pag sinabing final judgment, iyan, automatic mga tugang, so decision kan korte, after kan sa indang, may concurrence dapat ang Supreme Court. Or, RTC decision baga, pwede mong i-appeal, di ba? Kaya databi, double puk baga, double impact baga. Mapipreso ka na, mawarang ka pangagom. Kung ang agom mo urag-uragon, mapipreso ka na, mawarang ka pangagom. Takong i-divorce ka kan sa imong agom, oras mga tugang na mapatunayan kang korte, sa lawag kaya. Kaya rakman ka napipreso ka na, more than 6 years, dahil ka nangagom. Kung iyan, tabi, makapasaduman sa Senado, makairakon baga di. Sabi yung tapang nagkasala ka sa batas, convicted ka sa final judgment, mga tuga, uyugon mo, napipreso ka na dyan sa, kung saan ka napipreso dyan sa New Bilibid, 15 years ang kwan mo, pagbalik mo, dahil ka nang agom, dahil na kimagbibisitang agom sa imo, kung nang agom mo, mga tugang, mag-file ki-divorce kontra sa imo, as in na-approve iyan, tabi na divorce case na yan. Sentensyado ka na, wala pa so agom mo. Inda kung dekuan mo ang logic kan batas na ini, kang author, kang bill, kung nataarogan, di ba? Na-convict ka lang ki 6 years above, more than 6 years, final judgment, gusto na kan batas na ini na pagbulagon ka mong mag-agom diretso. Yan. Okay. O yan tabi. Henry, ang divorce bill applicable sana sa mga marriages na unrepairable. Kung happy marriage ka, not applicable si mo. Very good point. Very good. Primo. Very good ang point. Di ba? Magayon na punto. Kung maugma ka, na mag-agom, nataman mabulagan mo, nagom mo. So, unrepairable. Tanaban nga, igwa kipigapod na 60 days na, tama ito, pero 60 days recall ko calling off. Alimama, nag-file ka kikaso sa katsigidibor sa agom mo, habang nasa proseso iyan, tatawan ka ki 60 days kan korte, kanusgado na, ayoso nindo ang problema nindo. Ang kulang duman, kung sa nindo ayoson, si sayan maayo sa indo. Taba, di ba? Tapag iyan giyod ginibo, nakapasa iyan, mga tugang sa husgado, sa Senado, magibo yan ki IRR. Yan. Duman na hilingong kung paano. Alright. Sir, useless po, sandali. Sir, ang kasal po importante man lang po sa agom na lalaki na may mga assets or land properties for their future children. Pag may namamanahon, pero kung kasal sa mga pobre, dait natabi para sain masabi sana. Ngunyan pag may divorce na, useless lang ang divorce na yan sa Pinas. Pag mo yang magburulagan, magsarambayan, pwede. Nagkakarasuhan man lang pag may makukuha sa agom na lalaki. Pero kung tios, burulagan tulos.
questionable ang pagkatao kan principal author, lawg-logi ang mga babae, agom, aki sa bill na yan. Tagamiton ang mga lalaki para makadakol. Yan. Good morning. May pastoral letter po na po ba si Bishop Joel Bailon na binasa sa misa kasuhapon? Baka pwede nyo po ma-interview. O sige, tod-tod tapo lang ta si Bishop. Maray na agad tabi, mauran sulub. Okay na to. Lubak na tinampos nagkatarapalan sa Legazpi. Hanapan daw tabi, Jenny, so pastoral letter. Di kaya ako nakasimba kasuhapon ta. Ano yan? May dakol akong pigtatapos. Ano? Hanapan daw tabi dyan sa pastoral letter kan obispo ni Bishop Bailon. Garo day ko ano yan. Basaon ta taon duman sa alas 7 tang bareta. Sa alas 7 tang bareta. Duman tabi saan hapot. Pakipurwa daw tabi sa sakuyang messenger. Sabi ni Kuya Manny, daing pundo kaya hinidali bahala na anag yes, iluwas anag buroto. Basta sa Bicol region, kachat ko si Kung Didi kay Nikan Sarong Aldao, kaso Sabado dito. Tabi. Si Kung Didi, kontra siya. Hello? Hello po, good morning. Good morning, ma'am. Ang ano po, narek lang po ako ito nasasabi mong pag may assets na pagbabarang na on. So, mga egwa sa mga mayhaman. Kung na po, so, kung pareho sa chaos, may kawali. Kawali. Iyo. Kawali ko pang biro. Yun po ang babarang na uninda. Pero iyan ko talaga, may pwede yan. Mas yan, igwa ka yan na ano kan diversity sa Pilipinas. Opo. Depende sa mag-agom, di man po kayo makapubusol ka ang magmulag ng gansinda. Kung tasundo sinda, ang problema kan mag-agom, pag-uurunan, sinda man lang solusyon. Iyo po. Ang ibang makakataan yan, maski magurang ninda, dahil pwedeng magmanda sa indaki, magbulag ka mo. Sindaman lang mag-aayos kang problema ninda. Iyan, madam, na pigtatara mo po, magiging useless iyan kung makapasa ang divorce law sa Pilipinas. Wala na po iyan. Pero malog ang duman sa kwan. Malog iyan duman sa cooling off na 60 days. Ang divorce law iyan din sa tuya. Pwede po iyan na-control kan mag-agom kung ano ang problema ninda. Dahil kung makakapugol ka iyan o kaya makabusol sa inda na magbulagan sinda. Sinda po mag-agom magibo ng remedyo para dahil sinda magkabulagan. Ano man ang problema ninda? Sinda Opo. Okay. Mga mangburang na makapagsubong ka iyan na kamo magbulag kamo. Sinda mag-agom magibo ng remedyo para sa ibanan. Okay. Very good po. Salamaton. Very good. Yan. Magayon na reaction niya. Mga tugang, mabalik po ako 7:30 sa programa ng hapot sa DCGB. Baby, when I met you, there was peace. So, hapon tang programa kan sarong simana. Na mga argumentong napuntuhan duman kadadangog so grounds para sa divorce. So, itong subabayi na ngaya. Paano ngaya kung subabayi na ngaya ang pigpaparalatob ka nagom? Physical abuse, di ba? Para bulto ka nagom mo, dahil mo natataraman. Para bulang nga nagumo, dahil mo natataraman. Tansaro sa mga grounds yan, gambling. Chronic gambling ang term duman. Po yan sa mga grounds para i-divorce mo nagumo. Na malala na sa casino. Yan. Salamat kansanong pagantabay. Dili po mga tugang sa saindong programang Morning Hirit. Thank you. Bareta alas 7, susunod na. Goodbye. Mabuhay. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre,